Stop, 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 stop. Stop. Ngoyong naké malu naké. Masa promotor antem? Yén promotor mati, nyén emang ngelek-lek. Yén promotor mati kan ke pinggir apa? Promotor apa ke bingké né? Motor mati ya. Men ija apa sing ke bingké apa adengah né? Artiné cang, nah. Cai motor-motoran, motor cang. Ah, tapi apa adané ada orang itu, ada orang itu. Jeg kéweh artiang promotor tenan to, jani kéné. Mungkin. Cang madiolas kén cai. Jangan kamu sampai kalah. Awas, kalau kalah kamu, biaya yang saya keluarkan saya minta semua. Yén kalah. Yén kalah. Yén menang. Yén menang. Rumah satu. Motor ambil satu. Dija ngambil? Di dealer. Yén saya maan motor, oli Top One keragon. Yo, nak pelumas luung to tenan to. Di yang ketiga, dapat calon istri. Nah, itu yang istimewa. Nyén maan calon istri? Cai. Petinju sing dadi ngelah kurenan. Jani kéné naké, dimang bertinju selama 6 bulan, ci sing dadi kumpul ngajak kurenan. Promotoré bang ajak. Mana yang jani masa? Jani kéné, hah? Saya nantang né, hah? Aliang musuh ané ngamah besi kuning. Né mangadapin pok. Ya pokoknya biar besi kuning, besi berumun, besi amah barak. Cak lawan pokoknya. Ya, kalau lawan. Hati-hati, Cin. Melang selat tinju nah. Mungkin jalané. Dia ci jekinik. Masa terus di atas? Sekali dari bawah, jebus. Butuhné jagur. Ah! Sing dadi ngantem mai nyanan kena kéto, anu, padané to, kena dis. Oh, yang penting dis. Dis. Do des bacané. Men. Das. Apalagi das. Das. Das mati. Ah. Dan melang, antem, latihan. Ah. Nah, pukul, umpan jab, dan ini. Nah, kemudian setelah maju dikit, mundur. Nah, setelah mundur, baru dari bawah. Nguas. Ini rawan, nih rawan. Bang. Oh, berarti musuhnya ngoyong, dong. Wah, dia promotor lengah nih. Musuh nak kar makelit. Bangun cara satuan jenis dia peleng dah. Kéné lantas. Teori. Wah, nah. Teori. Heeh. Menjadi kan tawang setelah musuh. Kita harus lincah mainan. Cici bebas saja kéné batin sini. Nah. Artinya. Né petinju mabuk adané, né, né, né. Né petinju mabuk adané. Ya. Ayo, alih musuh ini. Ya, jani kéné. Oke. Oh, undangané. Apa cang apa? Pokoknya berangkat, pokoknya jangan banyak bicara. Penampilan, wajah yang serem. Serem. Tapi lihat wajah musuh. Yang liwatan serem, resem tadi. Yang penting penampilan, nah, sadah galak. Nah. Bagaimana penampilan seperti harimau lapar gitu. Musuhnya nyemoknya gede nih. Kita lihat posisi, anu, kita postur tubuhnya. Amen tegeh, tengah-tengah antem. Amen enep, nasné antem. Sesuai dengan sejajar pukulan. Ngerti tuh? Ingetang teori. Amen sing kecil, kecak-cak gitu sih. Siap motor. Ya. Siap motor. Promotor. Promotor. Siap motor. Ayo pokoknya sambil jalan-jalan, ayo. Gedénang cang, gedénang bayu. Gedénang bayu. Héi. Nah. Aduh. Aduh, mati aku. Ngudiang ci nagih mati? Nih. Nah. Terus, terus. Pukul, pukul. Nah, srét, srét. Nah, sing kéné to. Srét. Tak. Tak. Pukulé dini. Tak. Plak. Oh, plak. Nih, nih, nih. Oh. Lima, lima, srét. Nih. Terus, terus, terus. Terus, terus. Ayo. Kéngkén jatiné ciné, ci dot mati apa idup? Cang nak nu idup né. Pikir kuda cang ngelang taluh. Setiap hari 15 taluh suba tampi ci, kéngkén jatiné né. Dadi bicing nyenik-nyenik ngawak ci, ya. Cang ngedén-ngedén ngawak cang. Men ci ngemaang taluh 15. 15. Men orin ci ngamah cang besik. Ané 14 orin. Ke 15 ngamah daar cepok. Artiné alih besik-besik. Cang. Telu, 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 terus kéto. Cang tara ja kéto. Bener sing besik, besik. Ah, besik dah. Bener. Ané 14 adep cang. Men ci ngagon cang petinju, ngléklék petinju, ngajang bataka ring ci. Maksud cang fisiké pang kuat. Oh, fisiké pang kuat. Suud cang ngajang bataka, yéh keran namain bané kétang ci cang. Or ngaku ci meliang sepatu. Sepatu kadén beliang cang dija ba ci. Dadi sing aon sepatu. Sepatué ba adep cang. Ya. Apa? Jak sing siap mental, mental ciné. Cang siap, cang. Siap ngudiang? Siap grubugan. Aduh. Men kéngkén itungan kar bertanding cang né. Bertanding né pokoknya harus jadi. Yan kalah ci jak lek atin cang. Oh, yén cang kalah lek. Oh, sangkal jani, uli jani. Oh. Latihan terus peteng lemah. Petengné terus melatih kanti ke lemah. Oh. Lemahné bén kanti ke peteng terus. Da yan kéto petinjuné sing amah-amah. Pantes berag cara cang. Artiné makan Makan angin. Makan angin. Mun makan Masak nyén makan angin? Cang. Men ci yan amun Makan angin kok begitu? Gedeg basah. Dap. Cang siap bertanding. Hah? Kéwala kéné mokohang cang malu. Yan ba mokoh cara ci mara cang bertanding. Sing ja anu kéné, anu, nasi cang malu kalau di samping, terus nasi ja. Kayané géna pejati penggal mati. Mati yan cenatné pang karuan. Yan kal dadi petinju pang jag idup, yan kal mati dija ja cing nongos, yasang cang uli kedituané monto uli ngidih. Glék-glék ci orin cang, cai mati orin ci cang. Oh, bang. Cang sepala né rugi, aku dang taluh to. Kudang bembang siap kanti kenyal jet ia musuhang taluh. Jek lah adep ci taluh. Men to umah ciné cang kal mapanyengker, cang ci ngalih buruh. Glék ci orin cang, cai mati orin ci cang. Oh, bang. Cang sepala né rugi, aku dang taluh to. Kudang bembang siap kanti kenyal jet ia musuhang taluh. Jek lah adep ci taluh. Men to umah ciné cang kal mapanyengker, cang ci ngalih buruh. Ngadokang cang kén magaé. Bener. Yan sing ci adok cang, ci nak kelangon cang calon petinju. Apa cang nundén ci to? Kéngkén ci. Ada nglék-lék petinju ngadokang luluh terus-terusan. Melatih to pang kuat uraté. Hah? Botes kuat uraté dong sing urat dén cang nu isiné telah ama luluh. Maksudnya, kolesterol banyak. Ada mati lén boci. Mati tinju. Cang sing mati. Mati ciné. Sing. Apa sing? Boné jelék jo. Cang entut, cang. Oh. Kadén nyang ci mati, oh. Oh, ya mati, no. Aduh. Nah, né mental pang jag-jag pangédang jag unggul. Oh, tenang gitu. Nah, siap, cang, siap, cang. Siap, cang. Siap. Nah, nah, melatih tuh. Sret, pukul, pukul, tuh. Tak, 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 tak. Tak. Ada, ada. Aduh, keras, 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 keras. Ingat dong. Oh, yan. Né, né, uli dini, slow. Slow. Plak, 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 plak. Ah, bengol, lo. Ada nak majago reng kéto. Yé. Yén né jago ro, tununé pang jago ro. Sing dadi. Sing. Sing dadi. Tunun sing dadi. Nan sing dadi. Nah, ada peraturné. Oh, gitu. Au, tebu sing, meyeh sing dadi. Tebu sing, oh, gitu. Tebu meyeh sing dadi pukul. Tawang tebu sing meyeh. Apa tuh? Tebu tuh. Sing dadi. Nah. Lalan, lalan. Hau. Jani ingat, getén bayu. Nah, tuh. Ama, kéngkén bentuk serangné. Nah. Begitu serangan jalan, cepet tangkis. Umpama, sing to. Pelah. Lakon kéné, Dap. Yén cang sepanan nangkis, ci nangkis nyén. Bebedak! Uli dija tangkis cang uli warung. Lengah ciné. Oh, sing dadi kéto. Sing, sing, sing dadi, nah. Umpama serangan bakal masuk. Mata harus celang. Wah. Nah, jani ini sing kena uli di betén. Cantik, oh. Mbok tawang musuh, seret, seret, sing to. Plak, uli dini pun. Oh, ini lima. Plak. Plak, sing plak. Plak. Wadah. Aduh. Aduh, bungut cang, kaplok kenci. Nak nglatih gigi pang nyak kuat. Gitu. Au. Nah, lalan. Ingat. Abuh sandalé jep, abuh. Sandalé. Ah, tak pasal cang abuh sandal. Ya bang, pis beliang sepatu adep, oh, sepatu. Lemo lah. Lalan. Ingat, jak semangat. Semangat. Oh, harus bersemangat. Hidup ya kau ban mubuen ini. Mai lakon. Ijo lakon, Cang. Mai. Oh, para penonton, sebentar lagi Anda akan dapat menyaksikan pertarungan sengit antara dua petinju profesional, kelas berat melawan kelas bulu, yaitu Frank Bruno Roberto Dolar melawan Julianus Breg Perak. Perlu Anda ketahui bahwa Frank Bruno Roberto Dolar telah bertanding sebanyak 50 kali, menang satu kali, kalah 49 kali. Di samping itu, petinju yang cukup tangguh ini sudah masuk rumah sakit 60 kali. Dan ternyata setelah diperiksa, petinju ini menderita AIDS. Termasuk juga penyakit epilepsi yang cukup kronis. Inilah Roberto Dolar. Tepuk tangan buat Ya. Tepuk tangan buat Dolar. Ya. Bagaimana perasaan Anda setelah masuk ke arena ini? Perasaan saya? Ya. Baik-baik. Anda sudah siap untuk bertarung? siap. Sudah siap. Sudah siap. Oh, Anda sudah siap untuk bertarung? Sudah. Dan yakin untuk menang? Nah. Ya, yakin, yakin. Yakin saya menang, yakin. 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 Ya, ya. Tenang, tenang dulu, tenang dulu. Ini promotornya? Ya. Ada masih gobané kéné. Saudara-saudara sekalian, petinju yang satu ini adalah Yulianus Brig Perak. Yulianus Brig Perak sangat tangguh, meskipun perawakannya jangkung dan tak bergizi, namun dia pun tak berdaya. Sering sempoyongan dan bahkan pingsan di atas ring. Meskipun belum berpengalaman, namun kali ini dia akan menunjukkan kebolehannya dengan tenaga dalamnya. Ya, setelah beberapa kali latihan dan ditimbang berat badannya, setelah pakai sepatu dan selop, hanya 35 kilo. Bisa dibayangkan kalau dia tanpa sepatu dan tanpa celana dalam, berapa kira-kira beratnya si jangkung itu? Inilah Brig Perak. Né, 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 lu, né. Né kemanisan ajak karét amah lu, né. Né kemanisan, né karét amah. Ya, amah karét. Pang angon-angon di bertarungé pang makeluan. Oh, né kemanisan, né karétné amah. Oh. Pang udang. Nyanan tahi jauh isi karét, Nas. Musuh kok kalah nih. Oyang! Oyang! Nanti, nanti dulu. Beratnya lagi berkurang nih. Sekarang 15 kilo nih, siapa tanggung jawab? Ya, harapan menang. Pokoknya sip. Musuh cacing. Bagaimana? Sudah siap? Oke. Sudah siap? Siap. Lah, lah, lah. Jaleh. Soalnya enaknya kempeng. Wah, sek, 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 sek. Tolong. Boks. Yén mati cang sing bongolan, sing. Boks. Ronde pertama, ya. Boks. Ya, awas. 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 Iya. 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 Satu, dua, tiga, 24, 30, 16. Ya. Stop, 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 stop. Duh. Stop, stop, stop. Satu, dua, 16, 18, 20, 25. Pukulan angin to. Ah, pasti misi tenaga dalam nih. Tenaga dalam apa to? Mundur. Nah, nah, nah. Tenang, tenang dulu, tenang, tenang dulu. Berak bingung ati kéné. Ronde kedua. Sing dadi suud cang di petinju. Kali kejuaraan. Bertahan. Langsung. Ya. Itu pukul masuk. Ya, ya. Ngomong, Bian. Box. Ya. Jab! Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Montor teka. Amonto gén masap pules. Jagur basangné yéh, su bungutné. Dengan tem basang, né bungutné. Né rawan rahang né. Pang kadi wok bungutné. Ingetang da nyerang malu, begitu detik serangan jalan, apa bentuk serangan lalu tangkis. Contoh, plek. Uli dini, Bu. Plek masuk, tak. Lo kan kéné, ci dadi petinju né. Cang ci nutur-nuturin. Cang dadi petinju, bénjang yén menang. Cang makan hasilné lengeh. Lemo. Sudah, sudah, sudah. Liwat waktu. Box. Gedéan bayu. Gedéan bayu. Kéngkén adi, adi wasit antem sih dia. Sing not wasit. Mata peteng-peteng aja not wasit. Wasit lengang, diang di megujek jag-jaget. Dia kan di ngoyongé udah enak. Bangun malu. Wasit. Ah, bo, gue ingat, gue ingat. Baru kubuktikan bahwa dunia ini berputar. Aduh. Aduh, segala wasit. Telahné alih melang, néné alih. Langsung libetin selo seret melang. Bunggutné ilang. Ingetang tuh. Inget ulu atu, ulu atu. Nek ulu ati. Ulu ati. Nah, tak, tak, tak. Betul. Begitu serangan jalan, langsung Langsung tembak. Langsung tembak. Jangan menembak sebelum menyerang nanti. Nek nawang pasang begitu. Wah. Ya, box. Wasit, wasit. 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 Ayo! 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 Nah, nah, nah. Melang, melang mutul. Gaya, melang gayané. Melang gayané. Asik, asik. Atiné mau mundur, nak. Ini ken, ken, ini ken. Satu, dua, tiga. Ini petinju cén né. Ih, ada konyol bah né. Tuh kalau maca koran makan. Wasit, mriki. Mriki. Hah? Wasit apa bangsat wasit ini? Tadi gitu. Mereka ini mau menang. Yo mau pulas, yo bangun, ngantem. Segembrel, si ngantem, ngantem, anu, tinjun cai. Sing ada. Siapa sing ada bertepuk cang, nanti niwang tinjun cai. Pertama, kan menang cang. Cang sedang orang kejuaraan, ngelek-lek, yo bangun ngantem. Begitu, hah? Mana di juri maca. Ah, juri bangsat tipe. Kadang ada berita penting nih, kéngkén nih. Dekat nih, ke rumah kayak. Pang sukses kéngkén carané. Mong. Anu, pang kena kamu Bali Pos. Lap, kenen malu, lap. Di batalang di sini. Batalang. Ronde ketiga. Bene. Dunia mesti karuan kalah, karuan menang jadi ben. Yap. Box. Belang, belang, belang. Belang, belang, belang. Ya, awas. Awas. Promotornya mau bungkat, oh. Promotornya mau bungkat, ya. Ya, di mereren. Tak bisa, tak bisa, free kick tuh. Nyepak batis, ya. Ini nyepak batis, ya, nyepak nih. Gimana nyepak batis? Ya, nanti sepak batisnya putar tangan, plak, itu atasang. Tidak boleh, toh. Saya usul, nih, usul. Satu, dua, tiga, empat. Alah. Hidup dong, hidup. Bempot, dadal, bempot, bempot, dadal, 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 bempot. Dua kali ya. Ayo, kejuaraan. Ini, Ben. Bangun sih. Satu, dua, tiga, empat. Apa kok gedé kéné? Iseng, hidup dong. Lu hidup. Bangun kaploknya, hidup. Empat, lima. Oh. Lar, main, lar. Satu, main, lar. Dua, tiga, sukses kejuaraan. Empat, lima. Sukses kejuaraan. Aduh. Ah. Oi. Sut, sut, sut. Menang, Ci, dah. Wah, wartawan Bali Post. Penekang cang, Bos. Pang penekanga di korané. Yén ci ajak cang menék di korané, jeg penyah korané. Bagaimana perasaan Anda? Hah? Manuk gembira. Gembira. Ya. Tekan nih. Sing ada saya tinju kéné, kéné, Ben. Ini nak pedalem nyagur apa tinju nih? Ini Halo, segalo. Engkén. Motor. Hah? Tinju di apa mati nih? Aduh, mai, mai. Énggal aja. Kajang, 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 yo. Ajak ke UGD, polsek. Berat nih. Ayo. UGD, UGD, UGD.